Alcalde de Matagalpa, ingeniero Sadra Celedón, visitó diferentes puntos donde se han visto afectados por las lluvias en los últimos días y desde la alcaldía y el Comupred se les dio respuesta a estas problemáticas que fueron planteadas por las familias. Entonces, mire, con estos 2 días de lluvia que hubo, fue la primerita, fue la que inundó todo esto y se llevó todo lo que encontraba a su paso. Y esa fue la que destruyó la calle, la primera lluvia. Ya la segunda ya pues fue menos ya. Pero la primera sí, lo destruyó de viaje la calle, de viaje definitivamente. Que ustedes miró allí. En Matagalpa el invierno ocasiona problemas de inundaciones y deslizamiento y dentro de los informes se contabiliza ambas situaciones. Estamos muy afectados porque, pues, como pueden ver, la calle se deterioró demasiado porque realmente fueron fuertes las lluvias que estuvieron cayendo. Y pues necesitamos que nos den respuesta porque ya tenemos muchos años de vivir en esto. En los simulacros que las autoridades realizaron previo al temporal lluvioso, se han explicado los planes familiares en situaciones de emergencias. Sin embargo, es necesario hacer conciencia con el hábito de depositar la basura en su lugar y entregarla a los recolectores de basura en los horarios establecidos. Con imágenes de Eric Dávila, Delcia Cortés.